Gucokeria nkatho cia mwanya gwita na mbere kurumira Weru Njumaa. Karibu sana kiri Njumaa Sacco, kiumia giaku kirakari atia? Imbi ikugwiritie, imbi ikuthuritie, imbi ikurigaritie, no withirwe ukiaranira botu kurukira 401880, 188 nkuruki turi imwe kwa imwe, kana wenda live gukurukira mutandao jwa TikTok, Facebook na Instagram. Bado tuko TikTok ama ulitutoa? Tuko, tuko TikTok, tuko. Tumerudi. Kulikuwa na kashida kadogo. Lakini mimi ni nani? Nani una text? Nani una text, namwambia kuangalia kwa TV? Sasa hakuna, na sina mtu already, si uliniambia nikakae. Na nikaamua kufollow your advice. Wewe wenye uko nao ni wengi. Lakini bado, wako wengi lakini bado. So, bado hujachagua. Bado hujachagua. Nukumea choices have consequences. Choices have responsibilities. Responsibilities. So before nichague mtu wa kupea gift, lazima nijue huyu nikipea, nikimpea gift, hata complain. Because kiumia ki, Bahati, no netie antu ya babu na bakevo mantambi. Hatari mno. Kuna comment ilinifurahisha, kuna mtu alisema, "Huyu jamaa itabidi amediliwa nayo sababu hapo penye tunaenda, Aitirite. Atampatia Kenya tukose mahali pa kukaa." Atampea nchi mzima, bakevo ku aache bila. Toa gya gukara, man. Gutiumba. Labda kevo batwira views cio. How is it? Twina ri? Bado anapeleka na pesa gani? Tiga mwita Kevo. Etwa Konki. Konki. Kana Mdau. Konki Master. Kana Duke of Ng'onyi. Ng'onyi kagikomene. Kinya Ng'onyi, Ng'onyi probably blue. But nandi nio riitwa riria umba gutumira. Oh, ntura yenu itawa atia? Itawa atia? What's the correct name? Uga umite na? Au kwa Maramba. Kwa Maramba. Duke of kwa Maramba. Karibu, tika kwa mantu jamaingi, Hii ni town bana. Ino Thimenti. Hii ni town. Kwa yake ino Thimenti. Ndiye na wembe wako na. Menya mpakene town. Tisa uko bwana. Uko nduje kubanga kwija town. Na tu no withirwe uria tu unaenda tu town. My friend, kembera kwi murio. Kinya ukaria kuya town, ibaso tu i mantune. Nontu bwa miraa? Ah, turia batu twi mantune. You need us. We don't need you. Aya, Konki, tumwitaga Konki na aja uju. Nandi ngukire mbuge tu, head of production. Hapa hivi Weru, karibu sana. Thank you so much. Hizo mapicha unaonanga na mavideo safi safi. No, they're behind the camera. Mashot hatari hatari. Hatari hatari, by the way. Ma creative shot manini. Unwe kusema sasa. Yeye ndiye anakuanga kusema. For the first time ako mbele ya kamera, amezoea sana kukua behind the camera. Yours truly. How does it feel? Well, it's feeling injega. But mostly nwije tutimenyeretie kwithirwa twi mbere na tumenyeretie gukara na bajere na aria nyuma. So it's a good feeling though. Thank you for the honor. Wega nontu bwa gwitikiria kuja sacco. Komere ntere Divas Mutindo. Tasha kwa wapi no tigire Tash? Tash ako sawa. Menyere Kome atiraurira Nairobi. Mbere bari manta Kome. Mbere bari manta Kome. Tash ako sawa. Though ameachwa ni shosho yake. Ah, condolences kiri family ya Lakini shosho yake naye amekula chumvi vizuri. Ako na miaka ngapi? Because arari na 135 years. Wow. 135 years. Big celebration. Kethira nyini ngo ndenda kwithira, kan, ndenda kwithira ndi na miaka 135. Lakini huyo shosho yake ame nini sana. Ndikana tusetha pula, kwa tukatashi na kuurwa muno. Twamwira na Kevo, kwani shosho amelala? Akwa, ukiona nachapwa, shosho amelala. Ama sijatuma sukari. Chocho. Lakini chocho kama alikuwa ameamka, Tashi ataurwa pool. Because netika mtu, nini? Nataka ugamba ria chocho. Na agiria acoustic uu, acoka ibube. Alafu Musaxi, Divas of Mutindo. Tumeenda Kanairo. Lakini sasa Kasarani. Anaweza potea sipochunga. Hao mademu walikuwa Divas of Mutindo. Betere Nairobi Monday bana. Ndera Musaxi, wewe ukigana antu ba Monday. Umeoka hari mpara na nontu. Huwezi compare na wasichana. Wasichana wako sawa. Wasichana wao watetumire. Ulienda Monday, naona kwa interview si wapi, wapi, wapi. Ndera Musaxi, wewe tulia. Ikifika tu Friday, uana mkuru because boy child, Utema wi compare na babu, wenye ngondo kumenya. Basi tunakuwa sorted, si ndio? Fidel Mega Boy, asante sana Ruga women, why don't you be like Diana? My fellow Kenyans, let me tell you something. Everything has its own time. Why all women are blaming men to be like Bahati? Can you be like Diana? What do you do? Nata gututhomera o. Aruga atiri, wacha niwasomee yote. What do you do for a living? You are there maybe doing nothing and you want to be like others. Diana has been there for Bahati. They got married when Bahati was not known. They have come from far. Now go get your man and be ready to be like Bahati. And aya, ni sawa, Fidel. Aya. Diana Gachungu aruga, "Vipi Nongwez, Ken Mutuma, salimia Konki sana." Aruga, "Nipo ndani, representing Chuka Massive." Aruga, "Wapi Musaksi?" Musaksi e Kanairo. Uliza Ken Mutuma, kwani Valentine yake haijaisha? Bas, Diana ethira fan okwa na arakiri Weru Stadium. Konki, uwetawa Diana Gachungwa from Chuka. So, mwire Valentine yangu, lakini matashi na ndumire last Friday. Au athe? Ambire atimenyere tukara na babu, kuria babu muno. Antu ba Marinda? Bas. Twakuthukia. Kinya wewe unani, utibu unanikataa. Wikaranagia na batwi. Nukumenya. Sasa mimi nilikwambia the same thing chini ya maji. Do you know? Ngwitikia my father is watching. Batwi twi three brothers. So, sijaikuwa na tena sister. So, saa ile tuko na wewe ama tuko na so and so, I feel that sisterhood. Oh. Enye sijai feel for the last 20 plus years. Hatujasema usikae na sisi, tunasema upimie. Kwena kaa nyingi sana. We. Konki si useme. Kwina maybe a limit. Lakini ti gintu giki. Nontu kwi perspective iria ukujukia nayo, na ungi kwi perspective. Nwije gwikio uni mpomba ukarania na Betty, nkalan, na ugwe gwikio akarania ukalan. So, wethirwa wi comfortable gukarania abo, kethirwa uti comfortable gukara na Jere much, na Jere no withirwe kiria akwiraga akuthera aki. Unaweza kaa, si wanaume wote utakaa nao, by the way, wakuambie kitu ya maana. Kethira ugwe you are learning through Betty na lady ungi na lady ungi, kara nabo. Utiumba ukarania na antu murume tu uu juu sasa ni mwanaume, na ati ugutethia, ati sasa ukarania we nontu into murume. That's true. Si kila mwanaume atakunini, atakujenga. That is so true. Pia ulinifunza mambo mingi sana. Mimi nakufunzanga. Wakili alitana manta mingi ambira fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nukuona? Because my brothers there, ibo nditana so, ana maji o kitu. So, wa matano we, sikushike. Anataka kutuachanisha. Bana. Ni wivu. Tajua, jua. Watu wase kidogo ni tharaka. Gacoka uthagichu. Watho no karania we kuritana mantu ja chuchu aki. Uri mukoroni. Na we sasa unataka kusoma mambo ya. Do you know, Tasha ritana mantu the hard way to treat women. Kutucolonize. Bas. Mi simfichi leo. Tasha hawezi kufunza kitu mzuri. Ndio huwezi fanyia mtu hivi na hivi. Kolo kanisa ndia wenye naweza fanyia mtu, ambira we bana, wewe utagoja ufike hapa sasa ili uanzie kutuongeleshea. Nani nkahambu? Bena huyu. Huyu usijaribu kumunini juu matendo yake tunaiona. Ya huyu? Matendo yake ni I withdraw. Tick. Ubati ku withdraw na uga-apologize. I withdraw and I apologize. Also actions che speak louder than words. Bas. Zinaonekana. Acha tu nsithukie thoko. Atwaririe mantu jaria muntu wonthe akwenda kwariria. Mbona hata tujaanza topic, kila mtu ameanza kuongea story ya Bahati. Ni untu no wembite kwithirwa igitrend kiumia giki. Bahati alipea bibi yake gifts nane cia gucelebrate 8 years iria bombite kwithirwa bari uturone bwa each other. Niliona amemnunulia imbi ibukenetie mono, ngari ya 45 million kana ingari. Ndirona inya naragurire the o Diana ngari. Na apartments. Nini zingine? Na 80 million. Unajua sijanini, sijafuatilia hiyo story. Na 80 million. Vitu mingi sana. Kuna gari ya babake. Sijafollow sana though, but ndiraigagua kwena au bakiuga ati a gifta Diana according, barathithia ni 8th anniversary ama ni nini? 8th anniversary, so aramwete eight gifts. Aya, atwambe twikirwe mbicha. Gwa Ken agagitabura, agatustura kidogo kidogo, nwe Gen Z. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you so much. So much, baby, so much. What do you mean? What do you mean? A lot of surprises. I am nothing without you. I am nothing without you, babe. You have made my life so, so, so beautiful. Yeah. Na uni comment, as long as kenda buchi organize thoughts cienu, mbuge, watu wengi wanasema, "Oh, ni content." I think antu baugire from the first time akumugurira Mercedes, Range Rover. Range Rover, oh, rudisheni yard, na ngari bado wako nazo, oh, nyumba ako mu surprise. Last time, last year amu surprise na mansion na Range, watu wakasema mtarudisha kwa yard. Range Rover ndio ilikuwa latest. Haikurudishwa. For me, mantu jaria mpumba kuuga number one kumana na situation iji, huyu msichana mahali amefika, ni msichana anaweza jinunulia hizo vitu. That is number one. But the fact that akathithirwa na appreciator, I think is a very good lesson for us women to learn. Nontu nwiji rimwe muntu naremwa kugiturwa mantu nontu jaria ukathithirwa uting'anirwa. Juu sasa last year alipewa Range, na nukwona thaa hii anapewa ingine, bado tu ana appreciate. Nona hii muntu ukumba ku appreciate. But number two, niseme, kwi antu bagutaga uria Bahati akuthithiria Diana, bakaigua jaka bakwigua nkoro njiru kiri muntu uria benwe, which is wrong, nontu nukwona muntu uju, number one, arigita gintu publicly. But kwi muntu ukugitaira kauntu kanini kuringana na uwezo bwa uria bugukinya inya privately. Do you know that is more important? Muntu uria ugukugitira gintu na atigucwa sifa, atafuti sifa, hakuna hata mtu mwenye anajua anakufanyanga kitu kama hiyo. Na mbuga inya ejukitie inya ewe yonthe, mbuga ejukitie savings ciawe cionthe, mbuga ejukitie labda hiyo pesa yenye Bahati anatumia, it doesn't mean anything to him. Mbuga mbeca iu uti no ikaringithia inya account yewe, atigwa murimo. Lakini kuna mtu mwenye anakwaga na 200 yake, anakupatia 180. Agaita 180 uu, agakunenkera, agatigwa agicwaga uria akathithia na 20 yewe. I think turi ari kana ekuru, ukatega mono, nontu I feel like muntu uju gitumi akwenda kugita mantu jaja antu bona. Inaweza kuwa hata ni kufeed ego yake. Unajua inaweza kuwa hata hamean from the bottom of his heart, inaweza kuwa hata ni kufeed ego yake, mbuga amenyekana nwe the richest man in Kenya, kana nwe the most generous kana romantic man in Kenya. So as tuku appreciate uria Bahati akuthithiria Diana, ukorirwe muntu uu oku uria ukuthithiria mantu, number one, gatigati ka babu bu bairi, na number two, na nkoro ewe yonthe, nontu utagurirwa Range Rover kana iritwa ta ngari iu. G-Wagon. Kana ugurirwa G-Wagon, wona jaka muntu uria winwe atikugita anything much, uremwa ku appreciate, uga, "Murume tutane ja Bahati." Ona nunue G-Wagon, uu unanifanyia nini? I think tukatega intention, no appreciate. Siku moja, labda hiyo G-Wagon itafika. By the way, on that same story, kwi story ndirathomete on Facebook, i mwari urandikite. Mwari uu arandikite auga tutega much about, ladies much butega much na kintu kiria ukureta, ja muntu akagurirwa maua, eti unaletwa tu chocolate, unapelekwa sijui dinner ama nini. But we, aciuria, akara agiciuragia, "Why is my husband not like ja kina Bahati?" So and so, yeah. Ja Bahati uu kugift mtu publicly uu na mbina. Yeye alikuwa anasema bwanake ni yule mtu, yule wa kucheza chini. Yaani, signs cha kushow love. Auga, so on, nandi after gutegera na perspective iu, on Monday irauga, naikitie, nabati gwikia mwana wa cukuru rukiri. So, aliacha gari yake kama ina mafuta. So, nandi mukuru au marire rukiri, Akaenda akafuel gari, eja amicokia parking kairi. So nandi mwekuru uria aikitie mwana cukuru, ire akienda gwita gutonyera ninine, petrol station. Petrol station. Iria agutega akona ngari yao i full tank. So nandi mama uyu irio, that lady iria auga, "Tigeni gutega those big things angambianga. Just look for those small, small things." Unajua kwina muntu ashoaga love. Yeah. There are different ways of showing love. Yeah. Kwa hiyo, jandi ja bahati uu agwita nini, kugura nini, ana record. Kwa muntu wa kugurira gintu in private, ati si lazima akuje aonyeshe kwa media. I can. Wateka ki video iu, ndiona Diana Bahati analia sana, lakini balloons ciruma ngarine. Antu kethira ikiuma huku. Lakini hiyo si point yangu. Point yakwa ni, kwi muntu utuma text auga, aria babaingi barenda boyfriend zao, mabwana zao, bakara ya Bahati. Lakini bo batikwenda ukara ya Diana Bahati. Ukalolia relationship ya Bahati na Diana ni kujengana. Ukalolia Bahati ena a million subscribers ki YouTube, same case na Diana. So ni watu jengana. Na bena ups and down. So ukolwa ule mtu anakulipia rent, ule mtu akuthomithiria ana, what and what, ukolwa it's more, nini u ulweletie, baba kuranira ngari. Na kintu batwika deep down in your mind, Bahati ni advertiser. Inaweza kuwa hiyo gari amegiftiwa kama malipo, ikenda advertise this brand of a car. Hata sivyo, usiangalie mbali. Anajua akifanya hivyo, YouTube views zitasonga sana, na at the end of the day, mbuga igachokia. Hata usiangalie hivyo sana. But nkwenda kupingana na ugo kidogo, mbuge atiri, Ken. You see, uria muntu endaa muntu wakara is a relative. Kwi nto murume utiku mind mwekuru owe omba kwithirwa atigwikira any effort. Kuna mtu mwenye anatambua mimi nikikuja home mbithire gwakwa kutheri, niko vizuri, watoto wako sawa, ana bakwa be well taken care of. Kwi antu baba build a home. That is enough for some men. Te ikue, lazima ati wewe utoke, mimi nitoke. Ankugeria kuga, each relationship to their own. Antu aba batere kwithirwa agitega, usidharau bibi yako sababu hatoki akakuja na 50,000. Lakini omba kwithirwa nyomba iu agukara, uria abanganagia mantu, uria burija irio, balance diet, bung'ana, kutheri, nini, nini. Menya, contribution is not always material. Au nio bumesaira. Ugwa ntije kethira uratigwa nja ntuku imwe. Unajua sometimes, especially stay at home moms, mbigua antu bakiuria, uichoka nja ukoria muntu gatindite kuthithia ata, kana ukigua muntu akiuria mwaro ngugi, ini omba utega nja ukona jaka uti ngugi iti. But muntu uria, ni mbuga muntu uria uguta ngugi kwanza na ndamu ewe. Unaona, Ken, mtu mwenye anakuja kufulia hii shati yako, anaianika, hiyo ni labor of love. Lakini rimwe I feel like antu borairio, bageta utega, nurandetera 10, nurandetera 50, lakini labda huyo mtu amekusupport na akakupea environment iria ugwa kumba kuthithia 500 iku ukeja. Lakini kuna mtu mwenye ukiachia, umba gutigira njeu akuthangarania, ugukaa ugu inya, utiumba kwithirwa ukiumara out here, umba kuthithia 10 riu riaku. Kuyo ndonete mbere Kevo ya, kuyo ndonete kwandiki, except into bionthe twona online status, Facebook, what, with real life happens offline. Nukwona riria wora cia mbodo ciaku, hapo ndio real life yaanzia. So mantu ya kwona mtu apost kintu status, apost Facebook kana mbi, inakupea pressure, ankwire online, kintu kithuku muno. Real life yahappen offline. Na it's also important guchwa mtu kuringana na ukamwelewa. Kiria, what means a lot to them. Kuna wasichana hata ukipatia gari na batikuona. Amelelewa kwa gari. Bating'anirwa. Amezoea. Bating'anirwa. Lakini kwi mwari, inya ugatinda umwira no umwendete, na usimbaie kitu. Aoni kama ni kitu. Aezi ona. Antu menya kuringana na uria urereri, na uria na beliefs ciaku, na uria usetie akiri eku, na there's so much. So, ikumenya muntu oku. Kwi muntu umba kugurira G-Wagon iu, akoria nandi uju. Sasa huyu na simuonangi, na kuna mtu uta spend time na yeye tu, yako sawa, bora nakuona. Kungi kwenda kwirwa, "We ni mrembo, we ni nini?" Kuna mwenye anataka words of affirmation. Kenyans tuna hate sana. Tukarega gukinyira maembe tuge ja Tithongi, ukawambiria ja nandi, utikua kenda mbiririe kuuga ni advertisers. Nandi, ugategera ukona, ai, awa, hapana. But now, uria Betty ugire, ugategera, it's not the first time bathithitie gintu kiu. Na ti second time. Maybe, bau nibo bonanagia love yao. Lakini babu tigeni kwewa pressure i mantu ja jau. Wewe fanya vile wewe unajua kufanya. Focus na wako. Kethira ukuvuraira sukuma, we endelea kununulia sukuma bana. Ti wija kama una nini, maybe nandi tuge, for instance, saa hii uko na kathao. Wite ara tauni umatukange ugure kathao kau kathire ucoke a maguru. Wambere kuingira nyumba. Hiyo wiki sasa hata mjui mtasurvive aje. Bana. Wewe fanya vitu vile wewe hufanya. Right. Atwone Mwirigi Captain Vanguard aruga tuned from Njoune Maua Meru. Thank you so much. Dennis Mwenda Siasi. Hi guys, looking good. Tuned as usual, biggest fan from the Mangiri Siasi, aka the humble child of God. Nasalimia my mom Mary Muthoni Gikundi akiwa Materi Girls Center, Mama Mwenda, Kiki and Koome. May God bless you, ma'am. Niko ndani hadi tamati kwa mpigo. Thank you so much, Gloria Mbae aruga. Hi guys, tuned from Wichione. Ibwega sana. David Mtamu aruga watching. Ibwega. Elsie Kinya, ambia Koome apitie Ngong Nai. Amesikia akana ke Peter. Mimi kile nilifurahishwa ni vile, anaongea siasa. Tara gichunki kaanake. Glory Malkia Nkatha aruga watching Justo, Ndumba Twiri up tuned from Kanikarui. Kanikarui. Oh, Kanikarui. We need power and we pray date 14 governor must go home or not. Aya, Duncan Sudi guy. Hi guys, tuned from Maua. Hii history ya Bahati mtoto wa Diana ni biashara. At the end of the day atalipwa. Si lazima, kuna watu wanafanyanga vitu tu wafurahishe watu wao, and there's nothing wrong with that. Si tuko hapa kupiga makofi. Haya, atwite na mbere ki rugono rungi ruria rumbite kwithirwa rukiarirwa mono kiri mitandao kiumia giki ni Pastor Lai. Ruto alienda kwa kanisa yake Sunday. We amua gloves off, atwone mbicha iu. Purity aruga ati na mbicha cia Pastor, ni William Ruto kanisene Pastor Rai, but I'm sure hizo picha ziko, anaweza tutafutia tu. Tukiarairia, I'm sure Ken umeziona, nontu ndonete ugikenera story iu mono. Unafanyika tajiri kwa ufisadi. Corrupt people are cursed. Watu wafisadi wamelaaniwa. They are cursed by God. Wamelaaniwa na Mungu. Because they live under the law of curse, which is in Malachi chapter 3. Kwa sababu wanaishi chini ya sheria ya laana iliyo katika Malaki mlango wa 3. And verse 9. Na mstari wa 9. I came to preach tonight, so Nimekuja kuhubiri usiku huu, kwa hivyo help me with a hallelujah when you feel blessed. Nisaidie na haleluya unapohisi kubarikiwa. It says, "You are cursed with a curse." Inasema, "Ninyi mmelaaniwa kwa laana." For you have robbed me. Maana mmeniibia mimi. When a man robs God, Kwa hiyo, mtu anapomnyang'anya Mungu, he can rob anybody. Anaweza mnyang'anya mtu yeyote. If you can rob God, Kama unaweza mnyang'anya Mungu, you can rob anybody. Unaweza kumnyang'anya mtu yeyote. And all these people in Kenya Na watu hawa wote walio ndani ya Kenya who are stealing and destroying our economy, ambao wanaiba na kuharibu uchumi wetu, they don't begin by stealing from Kenya. Hawaanzi na kuibia Kenya. They begin by stealing from God. Wanaanza kwa kumwibia Mungu. And because they can steal from God, Na kwa sababu wanaweza kumwibia Mungu, they can steal from anybody. Wanaweza kumwibia mtu yeyote. Here we are not raising robbers. Hapa hatukuzi wanyang'anyi. We are raising men and women of integrity. Tunakuza wanaume na wanawake wa Ntiji niki Deni atwire video, kamera iti focus kiri Pastor Lai vile alikuwa anapita pita mbele ya Ruto. Na you could see the discomfort kiri Reaction. Uthio bwa Ruto alikuwa anasema, "Huyu anijui." Mbere tuthake Pastor Lai, because hapa ana inject. No mbire, uturelete thaa hii, ni mwisho wa mwezi. Thaa hii mabills yamekujaza hivi kwa mgongo. Kwa kwenda kuria rent. Kesho ni March, by the way. Rent, landlord nawetere. Watoto wako midterm. After midterm, lazima ulipe fee. Kuna mwingine hapa kuna madeni. So, no nkuwe deal ya kuona mbeca. Ukainya au *220*22#. Ketha nukwenda mbeca, uko na rent hapo. Kuna watu hata marent zimejazana miezi 2, miezi 3. Uwe na mwana amekuja midterm na ameambiwa lazima warudi na fee. Nukwenda mbeca, ukainya *220*22#, *220*22#, au ya kuretera option ya ticket ithano. Kuna ticket number 1, number 2, number 3, na number 4, na number 5. Au no ikire kuma na 50 mpaka 99 bob. No ikire na 50, 60, 70, 80, monka 90. Au beti ukomba kwithira wicindera. Na Jishinde Chap Chap, hakuna kukaza ama ku waste time. Unawekelea ukishinda. Utaita. So kama uko hapo, na ndabwire, ketha utina mbeca, hata ukiona Jishindie Chap Chap na ukatae kuwekelea, rukiri urugira ukua broke. Lakini thaa hii wa take that initiative, ukainya *220*22#, unaekelea nkwire ndi, utalipa hiyo rent. Na rent iria by date 5. Ruju date 1. Imagine ukiria rent tariki 1. So, inya *220*22#. Tumesema initiative. Tusugu. Ante wege mbe bathomi. Kizungu. Lakini je, mtu athoma, ibu urerure. Burerure, I'm a very bright guy. Ntikumenya no ntibu wenda kujukiria hini ya ule. Anyway, on a lighter note. Turekere. Hatutawahi tena. So bainya *220*22#. Haya. Nkwira kesho unalipa rent. Mantu chap chap. Ukia thimu wanza kuwekelea saa hii. Mambo ya kuwekelea huko Man U unakuliwa pesa. Unangoja 90 minutes. Unangoja kumbe kaza, hii ukazi. Ukifinya *220*22#, watara option number 1, 2, 3, kana 4, kana 5, iro kwenda, no kire na 50, 60, 70, 89, 99 bob. Ukacinda mbeca ciaku rwiro. Hapa hakuna ku waste time. Haya. Mbona hiyo story ya Ruto ku eject ilikufurahisha hivyo? Because mantu ya ku eject yambire na Gen Z. Kibaso Murara, Gen Z, na ameanzia party inaitwa Inject. So Pastor Lai, ungwitikia kinya ti millennial, huyo ni mzai. Lakini ataere confronted, nukumenya we mtu akea kanisene ku, church yako, na i president, ndikanya president, hata MP ama MCA, nera cia kwina ura uwe, acha nishikilie heshima because amekuja. Lakini Pastor Larry aure, mimi naongea ukweli. Au because leo tuko na politician kaniseni, pia na kuura betha cia. Ngwe politician corruption, kufinyilia watu. Na ure mantu ni before of the president. Na nyo kile facial expression, ti lazima muntu auga mantu. Kuna kintu kitwa facial expression, no lazima muntu aku behave after mantu yaetwa. No, na wewe unakaa unajishuku. Tuwa mwenye mafi, unajishuku. Keke. Hiyo ni msemo wa Kiswahili. Hiyo ni Kiswahili, si mimi. Oh, kari uthukianga. Nwije thaa hii kwina miaka iria twari nyuma na aria kitambo, iria antu bendairwe ile walikuwa wanasema sijui tunauziwa uoga, sijui nini. So iliisha. Na nandi twi face reality yongwa. Uria uti mantu ja kwaraniria anga, nkwairia anga, we ni mzuri. Mbija nontu nandi uni, maybe I have a project nkuthithia kanisa, mbija kethira ingwaka kanisa, mbija ngusifu au mbere, ikenda at the end of the day, ugwe ukiuma ara au, untigira mbecha iria nkwenda. But now people are past mbecha na bribes. So nandi antu barichiaria nkoro yao yongwa. Muntu eja akarire gintu kiria gikuhusu about everything. So ti uria nandi tweja na perspective it like Betty, uni Betty ati ndeja ngusifu thaa hii, but tukitoka kwa hiyo mlango, nkambiria kuuga ati Betty anakaa hivi, Betty anakaa hivi. Thaa hii nandi igu face muntu reality, ndeja ngakwira uma buria burio, umenikosea hivi na hivi na hivi. Kana utitwikitie bwega. But no, mantu jaja ja kwendaniria ugwa. Ai, thaa hii antu ibaratigire. Ambuge it's good to see, it's very nice to see kanisa kerungama, nontu kanisa ikomba kuthaga kioroto bunene nontu bwa kutha bakigwata mbaru bunene thirikari ya Kenya Kwanza kutha bakijukia muthigo jwa utongeria. Na ibarakiri, of course, nontu jara maingi i thirikari inya mbere tonya twamenyeretie kwona Ruto angeingia mahali, mnajua leo mita itabaki hapa ama mita 5 ama hata mita 10 ama 2. Lakini for them kwithirwa batina nyomwera, batina tamaa. Unajua ni tamaa husumbua mtu. Sure. Urega kwaria nontu nwiji nugukira nyomwera, pesa irudi. Nontu nwiji rais hawezi kuja kwa kanisa yako bure. Agutiga. Lakini for, I think tuku need more of those pastors bara bakarungama na bakethwa bena checks and balances, bagatetheria kiri kwira thirikari tutitite bwega. Ti kuuga ibethirwe be rutere ruregani kana beregana na thirikari kana be on the opposite side, lakini nukuimagine ndire atongeria ba gikanisa, ba kindini bakwira kanisa, bakwira thirikari hamwendi vizuri, na ibo inya babaete, antu bau ibo babaete kura inyingi. I think it's a good start. Inya kanisa ingi, kanisa ya Catholic ni anjiritie bunene. Si kuna yule father wa Nyeri sana, ura etagwa so vocal. Noe wambiririe na agia stand kanisa about the way the country is being run. No gategera, thaa ii, itubati gutonya o kila mtu saa ii. Nontu thaa ii tutina opposition. Ikio tumi urona Kenyans, they were so happy riria baba aralusere giti kiria kia AUC nontu barathuganagia agacoka eje at least ku check the government, kenda thirikari itiga gu spend mbeca uria igu spend, ija nandi gwitira mwananchi ngugi. Nontu ugatega as much as Kenya uria twitite thaa ii, tutina antu ba gu check the thirikari uria itite. So, kanisa nandi ni itonya au itutegererwa. Haya. That's the way. Nkwona mathaa jetu ijetire mono, ntiona jaka tukomba kwariria story ingi. Anthome messages, Justo Ndumba, tuned, hiyo nishasoma. Duncan Sudi Guy, aruga from Maua, hii story ya Bahati mtoto wa Diana ni biashara. Eriko Mkenya Muthaiga watching, thank you very much. Boni Karani watching out of Maua. Leo watu wa Maua wana watch, aruga show iko fine, thank you so much. Mohamed Ntinyari, keke, watching from Mpuri, thank you so much. Kevin Puri, hi, ni Ken wa Kaita kutoka Kareina. No, Kare. Nasalimia Mam Lucy Nkirote na my dad Joseph Gaita, Duncan Sudi Guy. Aruga kuna power in the man of God. Hii inampea courage ya kusema ukweli before mtukufu lies. Yeah, ngo I think nakona the fear is gone. Tucokere mutegeri nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bautwi. Tukwende kagita gake gatucemane kari kiri Njumaa sa kugwatanira na Ken kiri Friday Bashment. Friday Bashment, leo nimewapanga vizuri. Umetupanga vizuri ama ni madem tu? Umetupanga ama umepanga ofisi wako? Si mimi. Mafans bakwa mbendawika mantune. Bone auni muno. Basagi. Imagine si mimi. Ni wenye wana watch because bambira. Aki kama last Friday. Atukwa, yu nakete ibangite one two, one two. So leo ibaitithirwe miraa igwitikiria. Ere mafisi barabara au nandi ukauma TV-ini au. Wafungue macho. Alafu, maro ukabaitithiria miraa. Alafu Kibara na Ketheke, nkona edingera tothomano na araburirwe. Ketheke na mutwate kwa ba Gichungo Ndula. Konki, thank you so much for coming. Kuja sana tena. Usikuje alafu upotee. Ah, nkeja. Nini, watu waone hiyo sura ya Dikov. Bugiri kwa maramba. Na uko wa Konki. Bona, hata sisi tunakuwa na beard gang huku hivi Weru TV. Sisi si wachache. Tucemania kairi kiumia kiu kingi kijite.